Ceerno en. Jarama. Kono maakete ɗon? No maake Alhaji Ousmane Ba. Naam, ko honno woni golle mon? Ko taxi moto men woni waɗude ka carrefour Tenefuwal ka cimenterie ɗo. Naam, ngol laawol non ngol men hi'i ɗo hannde. E naam. Ngol ɗo ko laawol sattungol feƴƴude, mettungol rewde, ɓay hay menen men woopiti yande e maggol ɗo. Naam. Haray ko honɗun e satteendeeji wonɗon fottude ɗo, onon gollooɓe ɗo ittanama bimbi haa kiikiiɗe? Ah, vraiment meɗen jogii satteende tiiɗunde, tiiɗunde. E fee ka laawol ɗo feƴƴugol ngol no sattani men. E laawol ngol, ngol gollaaka. Donc, ɓe promituno men wonde ɓe gollay laawol ngol, ɓe fuɗɗike, kono tigi tigi on golle ɗe yehiraali no haaniri non. Bon, ko huntere seeɗaare, ko ɓuri e fanɗude woni ko golla. Awa, jaati carrefour on ɗo, ɓe addi laawol ngol haa e nokku, ɓe hewtinaali ka duwa hewtude ɗo. Awa, si on feƴƴii ɗo kadi yahugol ɗo haa ka telen ka rayje, ɗon e fonfomere on, ton kadi ko ɗum woni hay huunde memaaka. Donc, ndiyan ɗan arii bonni beru ko men débrouillotono e mun kon. Fewndo ɗo welaa yaade. Haray laawol ngol satteende no e mun. Si men doginii ɗo haa kiikiiɗe, hewtitugol amen tawa e ɓalle amen fow no muusa, tellement ko tawata tigi tigi on laawol ngol welaa yaade. Haray ko nden satteende meɗen jogii nden satteende ɗo. Ko men torotoo haray ballal, yo ɓe wallito men, ɓe gollita, ɓe gollana men laawol ngol. Jooni onon e wi'i mon ko honɗun hari ngol laawol ɗo watte, parce que mi yi'ii ngol golla Tumbe, ɓay si en jipporii ley ga e Ansoumania village ka binde rayje, haray ton kadi ngol moƴƴaa telen ley ton kadi, mais Tumbo ɗo on kadi haray goudron no waɗa. Haray ko fuɗɗoode ga e ka lannitoode laawol ngol to woni ko boni. Ko honɗun haɗi ɓe lannitoo laawol ngol, ɓay ɓe fuɗɗike ngol? Haray men anndaa ko haɗi ɓe gaynitoo tigi tigi ko honɗun woni cause on. Kono haray e haqqille amen ko waawata ƴettude ɗun ɗoo, haray ko manque de financement on. Maa hara ko beru ko finansa kon, hara ko bere ɗun ɗon golla. Amma hara ko finansaaɓe ɓen, hara ko ɓen ɗon woni waɗaali projet on ɓa e tigi tigi on no duyra non. Donc, men humpitaaki ko laaɓi kon tigi tigi ko honɗun areti golle ɗen. Kono hari golle ɗen fokkitirii no labira, kono tigi tigi on golle ɗen darike e gaanin ɗo on. Kono men waawaali anndude ko honɗun darni tigi tigi golle ɗen e laawol ngol. Jooni ko honɗun satteedeeji wonɗon fottude e mun ɗo e ka golle mon ɗo? Meɗen fottude masinji amen ɗin no bonude. Si a yehii ɗo wayaasi ngootum maa wayaasi oy ɗiɗoy, si a artii ko yo a rew ka garage wattitoɗaa. Bon, dépense hum beru ko men woni hoccitaade ɗo kon, ko hay ko men ñaama ko kar han men woni heɓirde. Fii honɗun si machine on moƴƴaa, tigi tigi on haray beru ko hoccitiɗaa woo ko e gere wattitagol ɗun ɗon. Donc, wonɗaa dépensirde. Donc, a dépensay motooru ndun, fii yo ndu waawu gollude, a waawataa timminde dépense on ka suudu. Donc, haray meɗen jogii ɗoo satteende timmunde e fee ngol laawol ɗoo. Masinji amen ɗin haray no bonirde men moƴƴa e muuɗum. Naam, ko honɗun marɗon ko yewton taw chef de quartier on, taw ɗoo yo hawtoyde gouvernement men on, ɓay ɗen anndi e gouvernement no woodi ko goonga, mais no woodi lamminaaɓe kadi ka quartierji, ka district, ka secteurji fof no woodi lamminaaɓe. Mari ko men toro chef quartier amen on ɗoo, ko yo ɓe wallito, ɓe waɗana men, ɓe waɗa message ka maire on. Haray ɓay Allah waɗi haray maire on toujours ko commune on, droitji commune on ɗin, haray menen kadi meɗen contribuer. Haray yo maire on wallito men ɗoo, kañum e chef quartier amen on, ɓe hollana men l'État on, ɓe wallito men e hoore fii ngol laawol ɗoo, e dow fii Allah e Nulaaɗo, meɗen tampi ɗoo moƴƴa. Haray ko ɗum men mari ko men toro chef quartier amen on. On jaaraama. Awa.